þarft ekki bara að vera hjá pappa þínum. Amma þín þarna líka og hún hlakkar svo til að hitta þig. Já, nú búum við hér. Hvernig gengur þetta annars hjá okkur, Gunnar minn? Bara svona. Alla hann skilja eitthvað frekar í mér en ég í honum. Þú ert að vera honum fyrirmynd, ha? Þú ert að fá nýtt tækifæri í lífinu. Skilur það ekki, drengur? Hefur ekkert verið í sambandi við hana Láru um konar þína sem þú komst? Æ, þetta bara alveg svolítið flókið. Hún hann eldri og komið með kærasta. Veistu það að þú ert bara fyllipitta og aumingi? Þetta er kæristur minni. Hann hætti á hann að pissa. Hann ekki lagast. Þetta lagast ekki fokkin neitt.